Көрсө кэлбит сирим, үөскээбит үтүө мин дойдум. Баргын мэлдьиэ, кэрэ Аммам миэхэ. Ийэм тэҥэ, аҕам тэҥэ, төрөппүт кэрэ айылҕам. Айбыт сиримэн, иитэр сиримэн Оҕо сааһым биһигэ мин Оскуола үөрэппит оҕолорун ахсааннарынан буолбакка, кынат үүннэринэн көтүппүт дьонун оҥорбут үтүөлэринэн, аҕалбыт туһаларынан аатырар дииллэр. Кырдьаҕас оскуолабыт 105 сыл устата үлэлээбитин усталаах туоратыгар төһөлөөх элбэх оҕо кэлэн үөрэнэн ааспытын киһи сэрэйиэн уонна сабаҕалыан эрэ сөп. Ааспыт үйэҕэ нэһилиэктэр ситэтэ суох оскуолаларыттан манна кэлэн үөрэнэн, үлэһит буолан, тапталлаах Аммабыт аатын дьоһуннаахтык ааттата сырыттахтара. Бу уһун кэм устата оскуолабыт олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан сайдыы араас кэрчиктэрин ааста. Сирбиттэн Төннө туран мин мэлдьи эйиэхэ. Мин бэйэм бу оскуоланы 2002 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитим. Кылааспыт салайааччыта Светлана Алексеевна Дьячковская этэ. Ол сыл биһиги саамай элбэх ахсааннаах выпускниктар этибит. Ол курдук 127 буолан бүтэрбиппит. 2008 сыллаахха идэбин ыламмын, учууталынан ананан бэйэм оскуолабар үлэлии кэлбитим. Үбүлүөйдээх сылга оскуолабыт коллектива биир санаанан салайтаран үлэлии-хамсыы сылдьар. Оскуолабыт төрүттэммитэ 105 сылынан араас сыллар выпускниктарын, учууталларын, бүгүҥҥү үөрэнээччилэри, төрөппүттэри уонна коллективы үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оскуолабыт сайдыытын туһугар өссө күүскэ, айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлиэхэйин диэн баҕарабын. Быйылгы 2018 сыллаах сылбыт биһиэхэ Амма улууһугар биир бэлиэ сыл. Быйыл үөрэммит оскуолабыт 105 сыллаах юбилейа. Бу оскуолаҕа бу Амма олохтоохторо бары үөрэнэн, улаатан, оскуоланы бүтэрэн улахан олоххо киирбит сирдэрэ. Биһи оттон кыра эрдэхпититтэн биһи кылаас 26 буолан үөрэммиппит. Үөрэнэр сылларбытыгар оҕолору кытта бары бииргэ сылдьаммыт, арааһынай корпустарга үөрэммиппит. Бастаан начальнай, онтон средний, онтон улахан оҕолор үөрэнэр сирдэригэр, ол быыһыгар оскуолабыт баһаҥа оскуола тутулла турбута. Восьмилетняя да школа корпуһугар баран үөрэммиппит. Инньэ гынан Аммаҕа баар корпустары барытын кэрийэммит, таһаамай барытын билбит кылаас буолабыт дии саныыбыт уонна бу тутуллубут саҥа оскуола 86 сыллаахха бастакы выпустара буолабыт. Инньэ гынан онон киэн туттабыт. Үөрэнэр сылларбытыгар үрдээх үчүгэй кэмнэр ааспыттара, үрдээх элбэх билиини ылан, бэйэбит дойдубутун таптыы үөрэнэн, улууспут, улууспут, республикабыт туһугар барытын оҥорор сыаллаах оскуоланы бүтэрэммит үөрэххэ киирэн, оттон үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, билигин оттон дойдубутугар туһалаах дьон буола сылдьабыт диибит. Кылааспыт сүрдээх дружнай этэ, шефтар, шеф, шефстволар бааллар этэ, атын тэрилтэлэри кытта. Ол шефтарбытыгар постоянно тиийэн неделя аайы субботниктаан уонна биһигини бу арааһынай сирдэринэн сырытынараннар үлэҕэ үөрэтэн уонна бу дойдубутун таптыырбытыгар эмиэ улахан суол буолбута. Онон быйылгы сыллаах бу юбилейынан 105 сылынан бу улуус олохтоохторун, оскуоланы бүтэрбит бары выпускниктары уонна үөрэнэ сылдьар оҕолору өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Оскуола курутун сайда турдун, оҕолор үөрэнэр оҕолор ситиһиилээх буоллуннар уонна өссө даҕаны бу бүтэһик юбилей буолбатах. Өссө дальше оттон бары иһэ 160 сыл, 170, 180, 190 200 сылы ылбыт киһи диэн баҕа санаа бар. Онон барыгытыгар улахан эҕэрдэ. Күндү ытыктыыр убастыыр оскуолабытын Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын бу быйылгы 105 саҕан туолбутунан ититик истиҥэрлиэхпин баҕарабыт. Мин булата бу Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар иккис кылааска кэлбитим. Оннуттан 1992 сыллаахха бүтэрбиппит. Бэйэм бу оскуолата үөрэнэрим тухары старосталаан кэлбитим. Класспытыгар хүлбэ аҕыс буолан үөрэммиппит. Ол иһигэр сэттэ уол, онно төһүйбэ биир кыыс уолан бүтэрбиппит. Арый биһи выпускпутун эттэххэ арый интириэһинэй оскуола тоҕо диэтэргит кыра класстан аҕалаан үөрэнэммит били гуманитарийга арааһыннар барбыттара математическай класс, нуучча класс, спортивный класс. Инньэ гынаммыт бары буккуллан үөрэммиппит. Билигин бары А, Б, В дэммэккэ эбитэр этто 92 сыллааҕы выпуск эбитэр 75 сыллааҕы оҕолор диэммит түмсэбит, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, өйөсөһөбүт. Бастакы класспарыттан киирэрбитигэр биһиэхэ преподавательбыт Неустроева Ирина Герасимовна этэ. Салгыы Бессонова Вера Семеновна үөрэппитэ, онтон түмүктүүр ылбытыгар Рязанская Кира Николаевна дьэттэрбитэ. Оскуола сылдьар бириэмэбитигэр биһи элбэх спортивнай күрэхтэргэ да күрэхтэһэр этибит, туризмнан дьарыктанар этибит, инньэ гынан үрдээх спортивный оҕус этибит диэн этиэххэ наада. Алтыс, сэттис, ахсыс класстарга күрэхтэһиилэр буоллахтарына, арый улахан класстарбытын кытта үрдэ үчүгэй киисэр этибит. Инньэ гынан основной киисилэрбитигэр спорт өттүгэр бэйэбит класстар баһаастар этибит. А, Б, В диэммит, оннуттан основной ол хаҕана баскетбол этэ. Баскетболлаан имитэн биэрэр этибит, онто кэнники волейбол буолбут, онно футбол киирэн биэрбитэ. Үгүс доҕотторбут, бииргэ үөрэммит оҕолорбут усан тустууну үлүһүйбүттэрэ. Манна Софронов Александр Анатольевич сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн кэлбитэ. Киниттэн элбэх баайына биһи оҕолорбутун дьарыктаан улахан спорка таһаартаабыта. Элбэх международный класстаах спорт маастардардаахпыт, Россия маастардара бааллар. Инньэ гынан билин спорт үрдээн бэйэбит сэҥээрэн көрөбүт тустууну. Онон бу быйыл үрдээх ремонт буолан ааста оскуолабытыгар. Оны үөрэбит эрэ, кини үүнэ хайда чэчирии турдун диэн. Инникитин тобу оскуолабытыгар брусчаткатын тоҥорон биэриэххэ наада эбит диэн көрөбүт, стоянката наада эбит диэн. Үрдээх үчүгэй оҕолор үөрэнэн таххан иһэллэриттэн киһи үөрэр, онуттан бу оскуола ситиһиититтэн биһи барыта билигин улахан улааттахпыт дебатта. Бу бүгүн көрөмүт көрдөххө оҕолор эдэр баай оҕолор эбит, онтон бэйэбитин били санаатахха эдэр курдук санаммыппыт хаас баран иһэр кырдьан эрэр эбиппит диэммит эрдэ токкуйу үөскэтэр диэн этиэххэ наада. Оннуттан баҕарыам этэ бу бастакы ньымардаах орто оскуола коллективыгар, бу кини түмсүүлээх коллективыгар, бу үлэлэригэр өссө үрдүк ситиһиилэри оҕолоро куруутун үчүгэй баҕатык үөрэнэн, күрэхтэһиилэргэ кыттаннар, оскуолаларын ааттарын, учууталларын ааттарын куруутун ааттата турдуннар диэн. Өссө биирдэ мин баҕарыам этэ бу оскуолабар, учууталларбар ситиһиилэри, доруобуйаны уонна хайдыыны, обязательно хайдыыны. Быйыл биһи үөрэмэ оскуолабыт 105 сыллаах юбилейа буолар. Бу балтараа үйэ Саха сиригэр биир кырдьаҕас школанан биллэр. Бу ыраахтааҕылар Россияҕа церковно-приходская школа диэн аһыллыбыта. Онно төргө Владимир Галактионович Короленко бу политическай сыылынай атынан биир школабыт. Кини бэйэтэ кэлэн үлэлээбит. Бу школаҕа үөрэппит киһи. Биһиги школабытыгар этэгэл Амма улууһун үс күн биирэ кэлэн үөрэнэр этэ оччолорго. Биһиги нэһилиэктэрбитигэр аҕыс класстаах этэ. 1972 сыллаахха биһиги Покровка, Чакыр, Бөтүҥ уонна Амма школаларын ахсыс класска кэлэн үөрэммиппит. 29 буолан киирбиппит. 74 сыллаахха 28 буолан бүтэрбиппит. Оччолорго Галина Ивановна диэн немец тылын учуутала биһиэхэ классный руководитель этэ. Школа директорынан Алексеев Иннокентий Дмитриевич үлэлээбитэ. Этэргэ дылы школабытыгар үрдээх бу балтараа үс үрдээх элбэх киһи үөрэҕи бүтэрдэ, улахан политическай деятеллэр, ученайдар, академик Киринская, уонна то бу Амма школатын билэрбит дьоннор Амма районун бу кыһылларга дьаһайан кэллэр. Эппитим курдук бу ыраахтааҕы лааҕыр Россияттан саҕалаан Октябрьская революция, гражданскай сэрии, аҕа дойду сэриитэ, сэрии кэнниттэн чөлүгэр түһэрии, 70 сыллар хайдыылара, онтон перестройка, бу барыта биир школабыт нөҥүө ааста, бу биир школабыт бу олох остуоруйатын балтараа сүүс сыл устата бэйэтигэр бэйэтин нөҥүө аһарда. Онон этэргэ дылы биһи школабыт Амма улууһун историятын диэххэ сөп. Онон. Бу Амма школатын коллективар бу малтарай сыл сылда элбэх учуутал кэлэн үлэлээн үөрэх уонна кыһатыгар оҕолору үөрэтэн элбэх школа коллективтара директорда кэлэн үлэлээн бардылар. Кинилэргэ бэйэм лично бу выпускниктар ааттарыттан барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи бу билигин үлэлии школа коллективар эмиэ үрдүк таһаарыылаах үлэни уонна бу быйылгы юбилейдаах сылбытыгар бары түмсэн юбилейбыты үчүгдүк тэрийиэхэйин. Наша школа одна из самых старейших школ республики. Она была открыта во второй половине XIX века. Факт этот установлен известным политическим ссыльным, который изучал историю края Иваном Ивановичем Майновым. Школа была открыта в 1868 году. В 90-х годах директором нашей школы работал Василий Иннокентьевич Слепцов. И он все время говорил, что хорошо бы было как-то документально обосновать вот эту дату, найти какой-нибудь документ об открытии школы. И так как я работала учителем истории, это меня тоже очень волновало, поэтому летом во время отпуска я работала в Национальном архиве нашей республики, и наконец-то мне удалось обнаружить документ, в котором говорилось о первом учителе нашей школы. Им оказался Гурий Виссарионович Попов. Нашла я записи о нем в клировых ведомостях. Гурий Виссарионович Попов был назначен диаконом в 1869 году, 5 января. А в 1868 году, 24 сентября, сюда был перемещен Алексей Ясеницкий. И у него была задача организовать школу. Не хватало учителя, поэтому епархиальный совет назначил сюда диаконом Гурия Виссарионовича с обязанностью учить детей. Так и было записано. Оскуола историята кэпсииринэн бастакы идэлээх математика учууталынан 1935 сылтан 1952 сылга диэри Клавдия Софроновна Дягилева үлэлээбит. Сэрии кэнниттэн фронтовик учуутал Николай Павлович Иванов үлэлээбитэ, ол кэнниттэн араас сылларга Иннокентий Дмитриевич Алексеев, Лидия Афанасьевна Кузьмина, Мария Ивановна Дягилева, Надежда Романовна Бубякина, Калина Ивановна Алексеева, Дарья Елисеевна Дьячковская, Анна Ильинична Данилова, Александра Гаврильевна Керемясова, Ольга Петровна Егорова, Анна Спиридоновна Брызгаева, Лидия Ивановна Борисова уонна да атыттар үрдүк таһаарыылаахтык күргүөмнээхтик үлэлээн ааспыттара. Билигин биһиги сэттэ математик учуутал буоламмыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт, үөрэтэр оҕолорбут үрдүк ситиһиилэринэн үөрдэллэр, ол курдук улууска, республикаҕа олимпиадаларга миэстэлэһэллэр, ону таһынан научнай үлэнэн дьарыктананнар эмиэ улуус таһымнаах уонна республикаҕа, ону таһынан международнай араас конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Учуутал директор Иннокентий Дмитриевич Алексеев аатынан математика кабинеттаахпыт, Ону таһынан кыыһа Ольга Иннокентьевна сиэнэ Владимир Александрович Крыжановскайдар сыл аайы выпускниктарга олимпиада тэрийэллэр уонна премия аныыллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар ветеран учууталлар Надежда Романовна уонна Никифор Никифорович Бубякиннар ааттарынан улуустааҕы математика уонна физика турнирын тэрийэн ыыттыбыт. Методическое объединение учителей русского языка и литературы функционирует с 1968 года. Наша кафедра гордится учителями, внесшими большой вклад в профессиональном становлении многих поколений учителей Улуса и Республики. Такими учителями являются Изабелла Васильевна Гагарина, Любовь Семеновна Васильева, Елизавета Ильинична Харитонова, Елена Степановна Миронова, Эльвира Лаврентьевна Артемьева, Анна Егоровна Кычкина, Зоя Николаевна Васильева, Альбина Юрьевна Егорова, Мария Михайловна Нестерева, Анна Александровна Петрова, Лидия Васильевна Петрова, Марфа Георгиевна Романова. В 2006 году было разработано положение о кафедре, и приказом директора школы методическое объединение было реорганизовано в кафедру. Мы гордимся тем, что в нашей кафедре работают заслуженный учитель Российской Федерации, кандидат педагогических наук Мартынов Федор Никанорович и кандидат педагогических наук, почетный работник общего образования Российской Федерации Любовь Федоровна Григорьева. В честь 160-летнего юбилея русского писателя Владимира Галактионовича Короленко проведена первая Короленковская олимпиада, в рамках которой приняли учащиеся 6-11 классов из школ Улуса. Мы знаем, что именно Короленко, великий художник слова, демократ, гуманист, здесь, в Амге, создает свои великолепные творения, героями которых являются сильные типы литературных героев. Великий русский писатель, гуманист, общественный деятель Владимир Галактионович Короленко отбывал ссылку в Амге с 1881 по 1884 годы за отказ принять присягу новому царю Александру III. В Амге Короленко жил активной творческой жизнью. Его литературная деятельность началась с первых амгинских записных книжек и закончилась четвертой частью истории моего современника. Но именно рассказ «Сон Макара», написанный об амгинцах в Амге, стал тем произведением, которое принесло ему мировую славу. В 1953 году в честь столетия со дня рождения Владимира Галактионовича Короленко Амгинской средней школе присвоено имя его имя. Биология, химия, география учуталларын методическай холбоһуга биһиги оскуолабыт историятыгар биир дьоһун миэстэни ылар. Бастакы айылҕа үөрэҕин учууталынан 1936 сылтан 42 сыллаахха дылы фронтовик учуутал Алексей Николаевич Михайлов үлэлээбитэ биллэр. Сэрии кэмигэр Иван Иванович Неустроев, онтон Акулина Петровна Придезникова үлэлээбиттэрэ. Үөрэнээччилэри айылҕа тутулун, сокуоннарын, тулалыыр эйгэҕэ сыһыаннаһыылары үөрэтиини толору баһылаабыт, оскуолаҕа олохторун анаабыт учууталлар Жиркова Евдокия Афанасьевна, Белолюбская Евдокия Илларионовна, Тихонова Альбина Ивановна, Гермогенова Клара Дмитриевна, Носова Варвара Константиновна, Борисова Людмила Николаевна, Матвеева Любовь Степановна биология, химия учууталларынан географияҕа Михайлов Маркел Тихонович, Бессонова Вера Семеновна, Попов Григорий Дмитриевич үлэлээн-хамсаан суолларын-иистэрин хаалларбыттара. Кинилэр үлэлэрин түмүгүнэн үтүмэн элбэх биологтар, химиктар, географтар, быраастар, тыа хаһаайыстыбатын, спорт, физическэй культура специалистэрэ улууспутугар, республика араас муннуктарыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллара буолар. Билигин методическай холбоһукпутугар икки биолог, икки химик, икки географ буолан үлэлии сылдьабыт. Биһиги оскуола үөрэнээччилэрэ улууска, республикаҕа ыытыллар олимпиадаларга, научнай-практическай конференцияларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Оскуолатааҕы сыллар, үөрэппит учууталлар хас биирдии үөрэнээччигэ өйүгэр-санаатыгар олус кэрэ өйдөбүл буолан хаалаллар. Ол курдук бүгүн биһиги ахтан-санаан ааһабыт Саха СССР үтүөлээх учууталын, географияҕа элбэх оҕону уһуйбут энтузиаст учууталы Маркел Тихонович Михайловы. Маркел Тихонович 1961 сыллаахха бу үөрэппит оскуолатыгар география идэтин баһылаан үлэтин саҕалаабыта. Кабинетнай системаны тэрийии, уруокка техническэй ньымалары туттууну киллэрсибит бастакы учууталлартан буолар. Салгыы география учууталынан Григорий Дмитриевич Попов 1969 2001 сылларга үлэлээбитэ. Ориентированиеҕа, картанан үлэҕэ, туризмҥа ол кэмҥэ күүскэ үөрэппитэ. Билигин улуустааҕы туристар станцияларын дириэктэринэн үлэлиир. Алена Вячеславовна Быстрова 1992 сыллаахха бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгар үрдүк үөрэҕи бүтэрэн географ учуутал идэлээх үлэлии кэлбитэ. Бу кэмҥэ кини үөрэнээччилэрин Олимпиадаҕа дьаныардаахтык бэлэмнээн республикаҕа, улууска өрүү инники миэстэлэргэ сылдьара. Егор Егорович Захаров Вера Семеновна Бессонова үөрэнээччитэ эмиэ бэйэтин үөрэммит оскуолатыгар география учууталын идэтин ылан үлэлии кэлбитэ. Картаны олох үчүгэйдик билэрэ. Оҕолору үксүн картаҕа үөрэтэрэ. Билигин үөрэппит оҕолоро Егор Егоровиһы махтана саныыллар, истиҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһаллар. Оскуола биир киэҥ туттар учууталынан Вера Семеновна Бессонова буолар. Өр сылларга география, экономическай, социальнай география учууталынан үлэлээбит. Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, үлэтэ-хамнаһа республика эрэ буолбакка, урукку Сэбиэскэй Союз таһымыгар тиийэ биллибитэ. Кини үөрэнээччилэрэ араас конференциялар, слеттар кыайыылаахтара географияҕа дириҥ билиини ылан олохторун бу науканан ситимнээбиттэрэ. Вера Семеновна туристар куруһуоктарын салайбыта, элбэх походтары, араас куруһуоктары, экскурсиялары тэрийбитэ. Кыайыылаахтары бэлэмнээбит үрдүк таһымнаах учуутал Шаталов методынан үөрэтиини киллэрбитэ. Үөрэнээччилэр туризм технологиятын баһылыылларын ситиспитэ. Сарсыарда үлэбэр тиэтэйэн, борукпун атылык буолабын, ким эрэ кэллибэр айманар, тэллэхтэн тардыар сайыһар. Ийэбэр күнчэммин, аҕабар көмүспүн, тапталтан тыллыыбын, сибэкки буолабын. Мин ырыа гынабын, мин олох гынабын, төгүрүк сулусум чогдара чораммын, чоп-чара толуппун, толуба толуппун, төгүрүк сулустун кэрэдэ кустукпун. Иитии үлэтэ үөрэҕи кытта ситимнэнэн, это самый основной, самый тирэх көрүҥ буолар диэн. Биэс кол быйыл 105 сааһын туолар. Основной нэһилиэнньэҕэ, улууска духовнай сайдыыны бу иитии үлэтэ наһаа улахан оруолу оонньуур. Так, психологтарынан наһаа оннук бу ким Кириллина Елизавета Лариновна диэн үлээбитэ. Так, саҕалааччыларынан булаана урукку директор эмиэ аҕа сылларга үлэлээбитэ Лидия Васильевна Петрова диэн баар этэ. Кини психологынан аан бастаан кини аҕалаабыта. Бу кэнники социальнай эйгэ бу үйэтэ хамсааһын иһин биир наһаа охсуулаах батта. Ол иһин доруобуйаларынан мөлтөх оҕолор наһаа элбэхтэр дии. Аны статистиката көрдөрөрүнэн оҕо син биир оҕордук. Ол иһин буолан оскуолаларга билигин логопедтар элбэхтэр бааллар. Тьюторство диэн киирбитэ, тьюторство наһаа улахан оруолу оонньуур. Психологтар сылдьыбатынан үрдэ элбэх күүстээх үлэни оҥоро сылдьаллар, диагностика бөҕөнү оҥороллор. Кинилэр уратыларынан да көрөммүт биһи ол тревожностарынан көрөммүт сразу көмө оҥоһуллан иһэр. Тыһыынча 902 тыһыынча сыллар иккилэригэр национальнай концепция сайдан балайда элбэх үлэ ыытыллан муостанан саха тылыгар сэргэхсийии барбыта диэн этиэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ саҥа предмет киирбитэ төрүт культура диэн предмет уонна саха тылын чаастара биллибиттэрэ. Аны туран буллана саха тылын салаата туспа факультет буолбута. Уонна балайда элбэх саҥа идэлэр аһыллыбыттара. Олор Алтана Алексеевна Артемьева, Светлана Григорьевна Степанова, Туяра Яковлевна Попова, Анна Петровна Данилова, Александра Ивановна Артемьева, Феня Федоровна Артемьева балар бу үлэлээбиттэрэ балай да буолла. Уонна үрдээн уопутурдулар, оҕолору элбэххэ иитэллэр, үөрэтэллэр. Онон онтон биһиги оскуола бу 105 сыллаах историятыгар балайда элбэх киһи саха тылыгар оҕолору үөрэтэн, иитэн, такайан таһаарбыттара. Ол курдук холобура сэрии кэминээҕи учууталлары биһахтан аһарыахпытын баҕарабыт. Иванов Иван Илларионовиһы, Агатоев Петр Васильевиһы. Онтон кэлин буллана мин холобура бэйэбин үөрэппит учууталларым Давыдов Алексей Хрисампович, Афанасьев Евгений Гаврильевич, уонна кэлин үлэлээбиттэрэ Лазарев Иннокентий Григорьевич, Куприянов Владимир Егорович, Никитина Мария Михайловна, кэлин өр сыл музейга үлэлээбитэ, Захарова Мария Дмитриевна, Ильиннэр биһиэхэ балайда өр үлэлээбиттэрэ уонтан тахса сыл үрдээх таһаарыылаахтык элбэх оҕону иитэн таһаарбыттара Серафим Михайлович, Октябрина Михайловна. Уонна мин бэйэм манна 15 сыл үлэлээтим диэтим. Билигин бұл эти эдэрдэр үлэлии сылдьаллар. Так, уонна бу быйыл оһуоба быйыл юбилейдээх 105 сылга бүтэрэр оҕолорго анаан этиэхпин баҕарабын. Оҕолор кытаатан үчүгэйдик үөрэнин, экзаменнэргитин туйгуннук баҕаҕыт хоту туттартаан уонна саамай главное бэйэҕит баҕарар идэҕитигэр үөрэххэ киирин, үчүгэй специалист буолун уонна төннөн кэлэн бэйэҕит Аммаҕытын, оскуолаҕытын сайыннарын киэн аар-саарга аатырдын диэхпин баҕарабын. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги оскуолабытыгар саха тылын, төрүт культуратын биэс үрдүк таһымнаах учууталлара буолан үлэлии сылдьабыт. Ол курдук төрөөбүт тылы, культураны үөрэтиигэ, үөрэтии таһынан өссө оскуолабытыгар олохсуйбут араас үтүө үгэстэр бааллар. Ол курдук сыллата ыытыллар биһиэхэ 2003 сылтан, ол эбэтэр 15 сыл анараа өттүттэн туох сурук-бичик күнүгэр аналлаах оһуохай күрэҕин ыытабыт. Манна баланна биһиги оҕолордуун, төрөппүттэрдиин, учууталлардыын бары саха таҥаһы таҥнаммыт кэлэммит Аммалыы оһуохай күрэҕин ыытабыт. Онтон иккис улахан үгэспитинэн ааттыахпытын баҕарабын. Биһиги туох 2011 сылтан улуус таһымыгар ыытыллар Аман өстүөн уолаттарга үрдүкү сүһүөх кылаас уолаттарыгар аналлаах оратордар күрэхтэрэ ыытыллар. Итини таһынан биһиги эмиэ бу орто сүһүөх уолаттарыгар хоһоон күөн күрэһин ыытабыт эмиэ улуустар улуус уолаттарыгар. Онон буолана биһиги хайда эрэ бу бу маннык күрэхтэри ыытаммыт уолаттары өрө тутуу курдук уонна уол диэн оттон инники инникибит эрэллэрбит буолаллар. Онон кинилэргэ анаан сүрдээх элбэх күрэхтэр ыытыллаллар. Онон үбүлүөйдээх сылбыт үтүө түмүктээх буоларын туһугар оҕолуун, учууталлыын биир санаалаахтык үлэлии сылдьабыт. Сөп биһи оскуолабыт саамай бу Амма улууһугар кырдьаҕас оскуола буолар. Уонна саханы сахалыы иитиигэ, үөрэтиигэ урут уруккаттан баай уопуттаах, баай маннык үөрэтэр ньымалаах оскуола буолар. Онтон бу оскуолаҕа мин сүүрбэттэн тахха сыл төрүт культура учууталынан үлэлээбитим. Ол үлэлиирбэр буоллаҕына бу саха оҕото өйө-санаата кини сахалыы тылынан сахатын култууратын дириҥник хорутан үөрэттэҕинэ кэлин улаатарыгар дьиҥнээх сахатын өйө уһуктан бу мин сахабын дэнэр, мин сахабын диэн үрдээх үчүгэйдик билинэр киһи буолан тахсар эбит диэн түмүккэ кэлэн олоробун. Ол курдук буоллаҕына бу оҕолор төрүт культура уруогар эрэ буолбаккалар уруок таһынан саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын үөрэттэхтэринэ тылга-өскө бу үгэстэргэ итэҕэлгэ ордук чугаһыахтара диэн санааттан мин 2003 сыллаахтан ылата Чэчик диэн фольклорнай студияны арыйан үлэлэппитим. Ол студиябар оҕолор кыра кылаастан, төрдүс бэһис кылаастан бу оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы дьарыктанан үс выпуһу таһааран турабын. Онно түмүгүн көрдөххө бу оҕолор манна үөрэммит оҕолор олох этэргэ дылы тыллыын-өстүүн дьон иннигэр кыбыстыбакка, сааппакка эрэ бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэн, саҥаран, ыллаан, туойан, наада буоллаан олоҥхолоон, наада буолла хомустаан, наада буоллаана театрга дааны холобура оонньоон барыахтарын сөптөөх дьоҕуру илдьэ тахсыбыттарын үрдээҕин үөрэ көрөбүн. Уонна ону таһынан кинилэр киһи быһыытынан холобура ыал хаха ыал буоларга, ийэ аҕа буоларга, эһэ эбээ буоларга эмиэ итинник хаха үгэстэринэн үөрэнэн таххыбыттар эмиэ олохторугар көстөр диибин. Онно биир туга диэн уратыта диэн аан бастаан бу уол оҕо урут эр киһи олоҥхолуур эбит буоллаҕына уол оҕо олоҥхолуохтаах эбит диэн өйдөбүлтэн уолаттары аҥардас уолаттары ылан эмиэ олоҥхоһут гынан үөрэтэлээбитим олоҥхону толорорго. Ол оҕолорум холобура билигин даҕаны ол олоҥхолорун умнубаттар эбит. Наада буоллаан эмиэ ханна эмэ атын сиргэ, атын омукка дьоҥҥо тиийдэхтэринэ ол олоҥхолорун ааҕа сылдьаллар. Үрдээ үчүгэйдик төбөлөрүгэр олорон хаалар эбит олоҥхо тыла үһү. Уонна оттон бу маннык эйгэҕэ бу хахалыы эйгэҕэ сылдьар оҕо бэйэтэ бэйэтигэр бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарыгар эмиэ үрдээх туох элбэх туһалааҕы ылаллар диэн. Онон холобура бу төрүт культура уруоктарыгар эбии ити киһи бэйэтин норуотун ханна даҕаны этэргэ дылы киһи дириҥин кыайан булан ылбат тылынан уусуран айымньытын эбии үөрэттэхтэринэ дьэ дьиҥнээх саха, саха сахатынан кэрэ, кэрэ буолар диэн өйдөбүлгэ үөскээбит оҕолор тахсаллар диэн түмүктээтим. История как обучающий предмет упоминается в Амгинской церковно-приходской школе в 1914 году. До появления профессионально подготовленных учителей историю как обучающий предмет в школе вели учитель Александр Васильевич Надеин, Авксентий Семенович Бояркин. До войны Учителем истории работал директор школы Архип Гаврилевич Кожуров. Это было в 1933-1937 годах. Учителем истории работал Иннокентий Романович Ядрихинский, фронтовик, который был обвинен в троцкизме и против него были приняты репрессивные меры. В 1937-38 годах учителем истории работал директор школы, кандидат исторических наук, нарком просвещения ЯССР Василий Назарович Чемизов. После него учителями истории работали Яковлев Иван Павлович, Емельянов Николай Иванович. Долгое время учителем истории работал заслуженный учитель школ РСФСР и ЯССР Расторгуев Михаил Александрович. После него учителями истории работали отличник народного просвещения РСФСР, ветеран труда Стручкова Анна Николаевна, Бессонова Евдокия Ивановна, Емельянов Спартак Дмитриевич, Никитина Екатерина Евсеевна, Артемьев Еремей Романович, отличник народного просвещения РСФСР, работал учителем истории в 1971, 1972 и в 1991 годах. После него учителями истории работали учителя учителей Скрябина Зоя Михайловна, Куприянова Евдокия Петровна, Федоров Василий Васильевич, Дичковская Светлана Алексеевна. Оҕо кыра эрдэҕинээҕи иитиллиитэ инники сайдыытыгар улахан суолталаах. Онно алын сүһүөх кылаас учуутала төһүү күүс буолар. Биһиги оскуолабытыгар алын сүһүөх кылааска быйылгы үөрэх дьылыгар 11 кылаас комплекка 13 учуутал үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьабыт. Биһиги испитигэр 10 үрдүкү категориялаах учуутал уонна үс үрдүк категориялаах учууталлар үлэлии сылдьабыт. Иитэр-үөрэтэр үлэбитигэр ФГОС ирдэбиллэрин олоххо киллэрэн араас аныгы технологиялары сатабыллаахтык туһанан оҕолорго үөрэх дэгиттэр дьайыыларын иҥэрэбит. Биһиги учууталларбыт улуус, республика араас таһымнаах идэлээх күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук, быйылгы үөрэх дьылыгар Антипина Анна Александровна Республиканскай учитель года күрэххэ ситиһиилээхтик кытынна. Брызгаловскай ааҕыыларга Константинова Олимпиада Ильинична, Борисова Прасковья Александровна бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Үөрэх таһынан оҕолор хабылы, хаамыска, чэгиэн, шахмат, уруһуй, фольклор, логика, ырыа, үҥкүү курдук дьарыктарга сылдьаннар улууска, республика үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Учуутал үлэтин суоруллубат сокуонунан сиэрдээх, сатабыллаах киһини иитии буолар. Оҕо улаатан баран оскуолаҕа ылбыт билиитин олоҕор туһанан, туһанар буоллаҕына учуутал үлэтин дьиҥ түмүгэ көстөр. Учуутал үлэтин саамай улахан күндү наҕараадата үөрэппит оҕолорун махталлара. Начальник кылаас учууталларын сэрии иннигэр кэннигэр Елена Николаевна Макарова, Николай Николаевич Тимофеев, Гаврил Прокопьевич Артемьев, Семен Иванович Неустроев, Евдокия Николаевна Яковлева үлэлээн ааспыттара биллэр. Ону таһынан Саха АССР-ын үтүөлээх учуутала Марфа Васильевна Ануфриева, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Елена Ивановна Константинова, Иван Иванович Окороков, Дарья Касьяновна Чемизова, Екатерина Борисовна Пономарева, Мария Петровна Шишигина, Екатерина Емельянова Артемьева, Матрена Ивановна Захарова, Раиса Васильевна Чемизова, Екатерина Гаврильевна Захарова, Матрена Захаровна Климонтова, Варвара Михайловна Афанасьева, Прасковья Васильевна Новикова, Зинаида Егоровна Жерготова, Дарья Афанасьевна Тимофеева уһуннук үлэлээбиттэрэ, олохторун бу оскуолаҕа анаабыттара. Оскуола библиотеката 1938 сыллаахха тэриллибитэ. Улууска саамай улахан фондалааҕынан киэн туттар. Уопсай фонда 38 652 экземпляр. 1998 сыллаахха директор Василий Никитич Слепцов, библиотека сэбиэдиссэ Лариса Васильевна Дьяконова көҕүлээһиннэринэн уонна Дмитрий Федосеевич Наумов көмөтүнэн научный зал тэриллэн үлэлээбитэ. 2011 сыллаахха электронный научный зал диэн проект көмүскэнэн медиатека аһыллыбыта. Компьютер, интернет, Wi-Fi ситимигэр холбонон турар, ону таһынан один из школьная библиотека каталог үлэлии турар. Быйылгы юбилейдаах сылга биһи физкультура учууталлара бэһиэ буолан үлэлии сылдьабыт. Ол бэйэм Айталина Афанасьевна Борисова диэммин. Уонна Алексей Алексеевич Слепцов бу уруогу таһыдьар. Елена Николаевна Константинова, Сергей Валерьевич Федоров уонна Шараборин Николай Валерьевич буолан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оттон основной үлэбит биһиэнэ оҕо доруобуйатын бөҕөргөтүү диэн хайысхалаах үлэлиибит. Нэдиэлэҕэ үстэ уруок ыытабыт, физкультура уруога нэдиэлэҕэ үстэ буолар. Икки залынан ыытабыт. Уонна быйыл бу юбилейынан бэстэн опсанан улахан саҥа ремонт буолла оскуолабытыгар. А так оскуолабытыгар волейбол секцията күүстээхтик ыытар Елена Николаевна Константинова. Күн аайы оҕолору дьарыктыыр, оҕолоро республика чемпионнара, көтөр мээчик диэн проегынан республикаҕа куруук миэстэлэһэллэр. Уонна баскетбол Алексей Алексеевич Слепцов ыытар. Уонна мин сүүрүүнү ыытабын. Бэйэм сүүрүү дьарыгын ыытабын. Уонна отон комплекснай күрэхтэһиилэргэ куруук бастыыбыт, биһи оскуолабыт. Комплекснай күрэхтэһиилэргэ тоҕус көрүҥүнэн кыттабыт. Баскетбол, волейбол, сүүрүү, хайыһар, хапсаҕай, тустуу, мас тардыһыы, инник көрүҥнэргэ куруук оҕолорбут миэстэлэһэллэр. Амма первой школатыгар 13 сыл үлэлээбитим. 1999 сылтан 2013 сылга дылы. Физкультура учууталынан урукку кэмнэргэ сэрии саҕана Георгий Помич Кайдалы үлэлээбитэ биллэр. Ол кэнниттэн араас сылларга араас учууталлар үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Захаров Егор Егорович, Устинов Самсон Федорович, Никитин Николай Николаевич, Максимов Дмитрий Гаврильевич, Романов Николай Романович, Аргунов Владимир Афанасьевич, Гурьев Николай Герасимович, Прокопьев Аркадий Тихонович, Глухарев Павел Егорович, Филиппов Марат Афанасьевич, Яковлев Яков Николаевич, Ануприя Михаил Павлович уонна да атынтар. Барыта 70 учутал 70 сыл тухары үлэлээх хамсаан аастылар. Мин үлэлиир сылларбар улахан болҕомтону уруок методикатыгар уурарым. Ол курдук оонньотор этим, национальнай көрүҥнэри киллэрэн уруокпар туһанарым. Хапсаҕайы, ыстаныыны, мас тардыһыыны, ону тэҥэ спорт сайдарыгар элбэх секциялары ыыталлар этибит. Мин 1970 сыллаахха Казахстаҥҥа Полтавскай государственный физический институту бүтэрэммин физкультура учуутал исписээлинэһинэн бу Короленко аатынан Аммар бастакы ньуондан Аммар оскуолатыгар учууталынан барыта сэттэ сыл үлэлээтим. Дьэ почти аҕыс сыл. Оскуолабыт быйыл 105 сыллаах юбилей буолаары турар. Онно биһи олох сүргэбит олоххо көтөҕүллэн, ханнык баҕарар оттон профсоюз үлэһитэ буоларын быһыытынан этиллибит үлэлэри барытын толорон көмөлөһө сылдьабыт оскуола администрациятыгар. Инэн этэн мин этиэхпин баҕарабын бу профсоюзка 2004 сыллаахха Амма улууһун үөрэҕин үлэһиттэрин профсоюзнай комитетын салайабын күн бүгүнүгэр дылы 14 сылбын. Ньургун Боотур үрүҥ уолан, Суолларынан долан уолан, Доҕораппын минэн бардым, Дьулусханнык айанныыбын. Хорсун санаа, хахай санаа, Мин буолабын долан уолан, Ол сүрэх хотой сүрэх, Мин буолабын долан уолан. Амма оскуолатыгар физиканы үөрэтии 1936 сылтан саҕаламмыт. Бастакы учууталынан Николай Егорович Слепцов үлэлээбит. Бас араас сылларга манна элбэх учуутал үлэлээбититтэн биһи ааттыахпытын сөп Россия үтүөлээх учууталын Михаил Григорьевич Носовы. 1963 сыллаахтан бу биэс оскуолабытыгар пенсия тахсыар дылы Романов Иннокентий Иванович үрдэх таһаарыылаахтык үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онтон биэс оскуолабытыгар эдэр физик оччолорго Бубякин Никифор Никифорович кэргэнинээн ананан кэлбиттэрэ. Онтон Клара Дмитриевна Ануфриева наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Бу учууталлар барыта бары мин үөрэнэр сылбар физикаҕа, астрономияҕа миигин үөрэппиттэрэ. Ол иһин бу биэс оскуолабыт кэнники сылларга бу үчүгэй учууталлар үлэлээннэр сүрдээх кинилэр базалара хаалан, үчүгэй кабинеттары оҥорон биэрэннэр биһи үлэбит эмиэ оннук баран иһэр. 1976 сыллаахха үлэлии кэлбит эбит Анатолий Петрович Колодезников. Бу аҕыс сылларга үлэлээбит учууталбыт билигин Институт развития образования уонна повышения квалификации учителей билигин доценынан үлэлии сылдьар, билигин даҕаны учууталлар үөрэтэ сылдьар. Уонна кини манна үлэлээбит кэмнэригэр элбэх оҕо Москваҕа, Ленинградка, Киевка тиийэ үөрэххэ кирэннэр, кини Сорос учуутала буолбут эбит бастакынан. Онтон кэнники Юрий Степанович Васильев, уонна Поскачин Александр Семенович наһаа үчүгэй үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сылларыгар манна уол оҕону иитиигэ үрдээх улахан таһарлаах үлэ аҕаламмыта Амма оскуолатыгар. Так, онтон эдэр учууталлар кэлитэлээн барбыттара. Ковров Валентин Филиппович, Сутакова Татьяна Филипповна, онтон Назарова Саргылана Кимовна үлэлээбитэ. Онтон бу биһиги бу билигин үһүө буоламмыт физиканы бу оскуолаҕа үөрэтэбит. Татьяна Алексеева Татьяна Романовна уонна Яковлева Диана Алексеевна. Биһи үһүөн физиканы билин үөрэтэбит. Ону урукку үлэлээбит коллегаларбыт биһиэхэ билиҥҥээҥи дылы күүс-көмө буола сылдьаллар. Онно биһиги кинилэргэ наһаа улаханнык махтанабыт. Кинилэр кэлэннэр биһиэхэ сүбэ-ама буолаллар, консультация ыыталлар. Уонна то биһи үлэбитигэр сүрдээх көмөлөөхтөр. Церковно-приходской школаҕа үөрэммит, бу оскуолаттан үөрэнэн тахсыбыт Леонид Васильевич Керенскэй, билилээх физик, кини Красноярскай куоракка институт физики төрүттээн үлэлэппитэ уонна социалистическай үлэ геройугар тиийэ үүммүтэ. Информатика предмет быһыытынан 1985 сыллаахха тэриллэн оскуолаларга киирбитэ. Онно биһиэхэ бу маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолаҕа учууталынан бастакы учууталынан Тэрийбит учууталынан, саҕалаабыт учууталынан Тимофеева Марина Васильевна буолар. Кини опыттаах математика учуутала этэ. Кини курска сылдьан үөрэнэн баран манна кэлэн оройуонугар математика, физика учууталларыгар семинар ыытан үөрэтэн бу предмет информатика предмета оскуолаларга бараларыгар киирбитэ. Онтон ыла дьэ бу отуттан тахса сыл биһиги информатика предметин үөрэтэ сылдьабыт. Билигин кэмҥэ биһиги оҕолору информатика сэттис кылаастан саҕалаан үөрэтэбит. Оскуолабытыгар икки информатика кабинета үлэлиир. Оҕолор группа хайдыһаннар бу кабинеттарынан үөрэнэллэр. Учууталынан биһиэхэ үлэлии сылдьаллар биһиги выпускниктарбыт бааллар. Лена Романовна Романова, Баттахов Николай, Егор Николаевич, инженер-программистар, выпускниктарбыт Константинов Владислав Васильевич, Окороков Андрей, Николаев Петр үлэлии сылдьабыт. Уонна директоры информатизацияҕа солбуйааччынан биһиэхэ өр кэмҥэ үлэлээтэ Игнатьев Степан Андреевич. Биһиэхэ уруок таһынан дьарыктар бааллар. Робототехника, компьютерная графика, мир информатики диэн кыра кылаастарга оҕолор уруок таһынан кэлэннэр дьарыктаналлар. Биһиги конкурстары ыытабыт, олимпиадаҕа оҕолору кытыннарабыт. Оҕолор инникигэ хардыы конференцияларга кытталлар, ситиһиилээхтэр, конкурска кыттаннар миэстэлэһэллэр. Конференцияҕа кыттан эмиэ ситиһиилэнэннэр, миэстэлэһэннэр Россияҕа тиийэ бараннар кыттан кэлбиттэрэ. Өр сылларга улуустааҕы үөрэх салаатыгар үлэлээбит Галина Петровна Никитина кылаабынай буҕаалтарынан кинини кытта Екатерина Антоновна Морозова уонна кассир Анна Афанасьевна Никитина учуутал уустук хамнаһын ааҕаллар. Учуутал үлэтин саҥалыы сыаналааһын уонна ааҕыы киирбитинэн элбэх үлэһиттээх оскуола билигин үбүн бэйэтэ быһаарар. Амма улууһугар немец тылын үөрэтэр икки оскуола баар. Ол курдук Аммаҕа маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола итиэннэ Болугур нэһилиэгин оскуолата. Короленко аатынан орто оскуола омук студеннарын чуолаан немецтэри кытта хаһыс да сылын ыкса үлэлээн кэллэ. Төһө да улууска немец тылын үөрэтэр оҕо ахсаана кэнники сылларга аҕыйаабытын иһин, учууталлар бу тылы үөрэтиигэ айымньылаахтык үлэлииллэр. Быйыл стажировочнай площадка буолбут. Онтуйбут темата былаана оҕону олоххо бэлэмнээх буолууга иитии, үөрэтии диэн. Онтуйбут ол проекпыт иһинэн биһиэхэ туди кэлэннэр бу ыалдьыттыы сылдьаллар. Онно то омук тылын учууталлара эмиэ бэйэлэрин ол иһинэн эмиэ проектара, проект иһигэр проектара. Оскуола омук тылын учууталлара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха культуратын, историятын, Германия үрдүк үөрэх кыһаларын студеннарыгар үөрэтэр, билиһиннэрэр сыаллаах сэттэ сыллаах анал бырайыагар үлэлэспитэ номнуо төрдүс сыла. Ол курдук Германия куораттартан немец, турок студеннара ый устата Саха сиригэр кэлэн үөрэнэллэр, кэрэ айылҕалаах Амма сиригэр дуоһуйа сынньаналлар. Хаамай астыналлара Амма программатын сыл аайы бэлиэтииллэр кинилэр бэйэлэрин отчуттарыгар айылҕаны Марүһүн анна бу учууталлар сыл аайы наһаа интэриэһинэй программа бэлэмнииллэр. Германияттан кэлэ сылдьар тоҕус студент иһигэр Хайдельберг куорат университетын студена Кристоф Циммер эмиэ баар. Кини Саха сиригэр аан бастакытын сылдьар. Туран мин билбэтэҕим улахан билиим суох этэ холобура бу Саха сирин туһунан да Просто интэриэһиргиирим диэн Сибиир улаханыттан уонна тымныытын билэбин. Ол иһин наһаа интэриэһиргээбитим манна кэлэрбин. Уонна саамай сөхпүтүм диэн это бу дьоннор биһитини үчүгэй баайытык көрсөллөрүн гостеприимство диир. Түөрт күн устата немец студеннара нуучча саха тылын уруоктарыгар сырыттылар, Амма улууһун историятын, культуратын, литературатын кытта билистилэр, Абаҕа нэһилиэгэр кымыс комплекска турбут уран тарбахтаахтар быыстапкаларын сэҥээрдилэр. Итиэннэ саха ыалыгар ыалдьыттаан, ынах ыан, биэ кымыһын амсайан умнуллубат өйдөбүлү иҥэриннилэр. Александра Хабчарова, Владимир Харитонов, Саха телевидениетэ, Амма. История кэрэһилииринэн, оскуолаҕа немец тылын үөрэтии 1904 сылтан учуутал Мария Михайловна Романова үлэлиэҕиттэн саҕаламмыт. Ол курдук немецкэй тыл Амма орто оскуолатыгар 70-тан тахса сыл үрдүк таһымнаахтык үөрэтилиннэ. Араас сылларга соҕуруу куораттартан нуучча учууталлар, кэлин бэйэбит идэтийбит эдэр ыччаппыт ньиэмэс тылын учууталларынан үлэлээбиттэрэ. Ол курдук алта онус, аҕыс онус сылларга Софья Дмитриевна Андросова, Наталья Михайловна Егорова, Галина Ивановна Позднякова, Евдокия Николаевна Белолюбская, Лариса Васильевна Николаева, Наталья Дмитриевна Борисова, ол кэнниттэн Вера Нестеровна Бессонова, Мария Афанасьевна Кузьмина, Любовь Климовна Аргунова, Лариса Николаевна Егорова, Матрена Ремеевна Федорова, онтон да атыттар туох баар санааларын, кыһамньыларын ууран үлэлээбиттэрэ. Аммаҕа ньиэмэс тылын үөрэтэр аан дойдутааҕы үүнээйи лааҕыр Василий Васильевич Федоров көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Оскуола үөрэнээччилэрэ учууталлара Германияҕа баран билиилэрин хаҥатынар кыаҕы ылбыттара. Оскуолабыт үөрэнээччилэрэ ньиэмэс тылын олимпиадаларыгар Россия, Дальний Восток республика таһымыгар тиийэ кыттыбыттара, кыайыылаахтарынан буолбуттара. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тас сыһыаннаһыыларга управлениетын кытта бииргэ үлэлээһин чэрчитинэн 2008 сылтан 2015 сылга диэри Саха сирэ ирбэт тоҥҥо өлбөт-сүппэт культура проегынан оскуола учууталлара Вера Нестеровна Бессонова, Аграфена Васильевна Никулина үлэлэстилэр. Манна Германия үрдүк үөрэҕин кыһаларыттан араас омук студеннара кэлэн бэйэлэрин тылларын, култуураларын билиһиннэрэн саха олоҕун-дьаһаҕын көрөннөр Амма норуоттар доҕордоһууларын туонатынан буолла. Англия тыла аан дойдуну ситимниир сомоҕолуур тыл буолбутунан, бу тылы сайыннарыыга аныгы технологиялары киэҥник туһанан араас хабааннаах үлэ ыытыллар. Саҥалыы үөрэтиигэ сөп түбэһиннэрэн улахан ирдэбиллэр турбуттарынан бу предмети үөрэтии инники күөҥҥэ таҕыста. Онуоха урукку кэмнэргэ оскуолабытыгар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит киэҥ тутта ааттыыр учууталларбыт Михаил Матвеевич Фомин, Елена Юрьевна Корчагина, Екатерина Николаевна Рязанская, Раиса Иосифовна Стручкова, Антонина Денисовна Поскачина, Людмила Романовна Оконешникова, Наталья Иннокентьевна Колодесникова, онтон да атыттар хэттуону сыллартан саҕалаан Англия тылын үөрэтэн үлэлээн-хамсаан, элбэх оҕоҕо аан дойду аанын арыйан, кинилэргэ атын омуктуун тэҥҥэ сайдыы олугун уурсубуттарын умнубаппыт. Оскуолабытыгар иккис сылын бизнес-бырайыак чэрчитинэн эдэр экскурсовод омук тылын интириэһиргиир оҕолору хабан музей материалларын туһанан тылбаастыырга, кэпсииргэ, хоруйдуурга үөрэнэллэр. Бырайыак сүрүн ситиһиитинэн «Добро пожаловать в МГУ» суотабай төлөпүөн омуктуу уонна нууччалыы тылынан эбии сыһыарыы үлэҕэ киирбитэ уонна сайт оҥоһулла сылдьара буолар. Оскуолаҕа сүүрбэччэ сыл байыаннай салайааччынан подполковник Иван Иосифович Мохначевскай, Николай Николаевич Никитин үлэлээбиттэрэ. Николай Павлович Николаев көҕүлээһининэн баһаарынай прикладной спортка өрөспүүбүлүкэҕэ, ол кэннэ сахалартан бастакынан Илин Уһук Сибиир күрэхтэһиилэригэр кыайан инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Мен тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуон аҕыс сыллаахха Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар военнай подготовкаҕа преподавателинэн кэлбитим. Онно кэлэн баран бу военнай үөрэхтээһиҥҥэ оҕолору военнай подготовка үөрэтиигэ онно ылсаммыт үлэлээппит. Онно мин Мохначевскай Иван Осиповы кытары бииргэ үлэлээбитим. Ол кэнниттэн кини бу заслуженнай сынньаланыгар барбытын кэннэ ааламмын манна үлэлээн 1999 сыллаахха маннайгы республиканскай военно-патриотическай күрэхтэһии буолбута. Ол күрэхтэһиигэ киирэммит биһи бу Амма улууттан киирэн кыттаммыт республикаҕа бастакы миэстэни ылбыппыт. Онтон дьэ ити күрэхтэһии түмүгүттэн үөрэн-көтөн таххаммыт манна сүрдээх улахан үлэни ыытан үлэлээппит хамсаабыппыт. Онтон 2000 сыллаахха республика улахан күрэхтэһиитэ буолбута. Ол онно военно-патриотическое воспитание онно киирэммит күрэхтэһиигэ киирэн кыттаммыт биһиги оскуола бастакы миэстэни ылбыппыт уонна Всероссийскай финалга кыттарга путевка ылан үөрэн-көтөн кэлбиппит. Уопсайа үс ыйтан кыра туктаах бириэмэ устатыгар сүрдээх күүстээх үлэни ыытан бу хамаандабытын бэлэмнээн 2000 сыллаахха бэс ыйыгар биһиги Краснодар куоракка Орленок пионерскай лаарга ол онно күрэхтэһиигэ барбыппыт. Манна диэн күрэхтэһиигэ биэһэн алта хамаанда кэлэн кыттыыны ылбыттара. Российскай Федерация бары субъектарыттан почти барыларыттан кэриэтэ бааллар этэ. Сорох сириттэн иккилии хамаанда улахан уобаластартан. Онно биһиги бу Хахайрыттан биһиги Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро 10 оҕону илдьэ мин онно баран күрэхтэһиигэ кыттыбытым. Уопсайынан бу күрэхтэһии туһунан киһи элбэҕи кэпсиэ этэ, ол гынан баран мин биири маны тоһоҕолоон бэлиэтиэм этэ. Саамай главное биһиги сөпкө ылыммыппыт диэн баар этэ. Бу биир оскуолаттан почти биир кылаас оҕолорун илдьэ баран күрэхтэспиппит. Ол, ол улахан преимуществолаата, тоҕо диэтэххинэ оҕолор бэйэ-бэйэлэрин сүрдээх өйдөһөллөр этэ, бэйэ-бэйэлэрин сүрдээҕин көмөлөсүһэллэр этэ. Инник онон уопсай түмүккэ биһиги эрэллээхтик үчүгэй бааты бастакы миэстэни ылбыппыт. Инньэ гынаммыт үөрэн-көтөн дойдубутугар эргиллэн кэлбиппит. Ол кэлэммит биһитини манна оччолорго үөрэх министрэ Евгения Исаевна үчүгэй бааты приемнаабыта. Ол приемнаан баран биһиэхэ бу кыайыыбыт сүрдээх улахан суолталааҕын, биһиги республикабыт аатын-суолун үрдүктүк туттубут диэн биһиги оскуолабытыгар автобус бэлэхтээбиттэрэ. Ону таһынан бэйэбитин Англияҕа, Лондон куоракка 21 хонук устата баран сынньанан, оҕолор английскай тылга үөрэнэн, Королевскай оскуолаҕа үөрэнэн кэлэллэригэр путевка биэрбиттэрэ. Онон мин этиэхпин баҕарабын, бу маннык вообще бу военно-патриотическое воспитание оскуолаҕа күүскэ турдаҕына, оскуола үлэтэ барыта онтон улаханнык тутулуктаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, оҕолор бэрээдэктэрэ уол оҕолорго особенно сүрдээх улахан оруоллаах бу военнай иитии дии саныыбын. Манна дьарыктаммытым миэхэ элбэҕи биэрбитэ. Бэйэм бу Степан Семенович эппитин курдук кэнники эстафетаны төрдүс салайааччынан ылбытым бу военный клубка Эрэлгэ. Онтугам миэхэ үрдээн көмөлөспүтэ. Уоннаттан элбэҕи биэрбитэ диэхпин баҕарабын. Ото бу клуб былаана биир республика хаамай үрдүк ситиһиилээх клубунан буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу Россияҕа бу кэнники сылларга даҕаны уонна бу Победа күрэхтэһиигэ Саха сириттэн биир да хамаанда бастакы миэстэни ыла илик. Бу улахан көрдөрүү. Бу клуб инникитин өссө даҕаны сайда турдун, күүскэ үлэлээтин диэхпин баҕарабын. Оннуттан оскуола историята ааттата турдун. Оҕолор эмиэ бэйэҕит ону киэн туттаҥҥыт күүскэ дьарыктанын диэхпин баҕарабын. Оннуттан билигин халайааччыларга эмиэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Мин 1989 сылтан бу оскуола үлэлиибин. Барыта бу технология изо-черчение автоделы учууталларын метод холбоһун салайааччытын 19 сылбын үлэлии сылдьабын. Бу үлэлиир кэммэр кэккэ сылларга бөх киһи үлэлээн ааста. Холор олон мин холор ветеран учууталлара ааттатылыахпын баҕарабын. Семенова Дария Ивановна, Дьячковскай Семен Алексеевич, Васильев Николай Александрович, Бронникова Евдокия Даниловна, Андреева Валентина Романовна, Колесова Александра Большевична бу туох иис уруогун уонна туох автодела уруоктарын ыытан ыыппыттара. Билиҥҥи кэмҥэ кинилэр түллээн бүтэн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Уонна биһиэхэ күн бүгүҥҥэ дылы бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр. Ото бу кэккэ сыллар устата биһи технология муота сүрдээх элбэх оскуолаҕа кылааппытын киллэрдибит дии Ол курдук биһиэхэ учебнай мастерской баар. 2000 сыллаахха усаайба Наумов Дмитрий Федосеевич көмөтүнэн ылбыппыт. 1999 сыллаахха Центр технологического образования профессиональной ориентации школьников диэн тоҕус рабочай идэҕэ үөрэтэ сылдьыппыт. Ол идэлэргэ оттон парикмахер, бубщик, швея, ювелир, иистэнньэн, скорняжник, резьба по дереву, тракторист уонна автодела курдук идэлэргэ үөрэппиппит. Оҕолор үрдээх үчүгэй үөрэнэ сылдьыбыттара. Уонна буоллаҕына биһиги ону таһынан биһиги бу метод холбоһукпут учууталлара оскуолаҕа уонна республикаҕа биһиги инновационнай проектарга кыттаммыт сүрдээх элбэх ситиһиилэри ылбыппыт. Ол курдук түөрт граны суруйаммыт оскуолабыт президент уонна Россия граннарынан биирдии миллионнаах граннары ыламмыт оскуолабыт материальнай базата хаҥыырыгар улахан эмиэ кылааппытын киллэрбиппит. Билигин билиҥҥи кэмҥэ биһи метод холбоһута тоҕус учуутал баар. Ол бары үрдэ үчүгэй айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар, бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Ону таһынан була бу 2016 сылтан биһи бу оскуолабыт базатыгар биһи профессиональный үөрэхпит эмиэ салгыы сылдьабыт. Автодела бар, водитель категории АВ диэн уонна продвес продовольственных товаров уонна туох повар кондитер диэн идэлэргэ оҕолору онус кылааска үөрэтэммит, биир сыл үөрэтэммит свидетельство үөрэбит. Оттон мин учууталларбын олох биргэ үлэлиир коллектив бар, бу юбилейдаах сылынан олох махталбын тиэрдиэм этэ, кинилэр наһаа үчүгэй бары эдэрдэр, үлэлии хамсаҕа сылдьаллар, бары хас биирдиилэрэ бэйэлэрэ туспа сыаллаах-соруктаах, өйдөөх-санаалаах дьоннор. Онон буоллан инникитин кинилэргэ үлэлэригэр хамнастар үрдүк ситиһиини баҕарабын, өссө үчүгэйдик үлэлээн, оскуолаҕыт сайдарыгар, үүнэригэр, кэнчээри ыччаттарга дириҥ билиигитин, көрүүгүтүн биэрэргитигэр баҕарабын. Уруһуй учуутала Поликарп Васильевич Нохсоров, тыраахтарга уһуйааччы Семен Семенович Ксенофонтов, уран тарбахтаах уус Анатолий Петрович Романов, массыынаҕа уһуйааччылар Юрий Корнилович Ефимов, Павел Маркович Петров оҕолору идэҕэ туһаайан араас сылларга үлэлээн ааспыттарын биир идэлээхтэрэ умнубаттар. 2011 сыллаахтан ама бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар автодела учууталынан үлэлиибин. 2001 сылтан оскуола лицензията суругу бүтэн тохтон хаалбытын кэннэ 2005 сылтан саҕалаан бу автодела диэн предмети сөргүтэн 2011 сыллаахха бу хаҥас стандартка сөп түбэһэн эппиэттиир условияны тэрийэн ол аата бэйэбитигэр оскуола иһинэн автодром закрытая площадка диэн экзамен тутар сир оҥостон бэйэбитигэр кылаас оҥостон 11 сыллаахха лицензия ылбыппыт ол лицензия ылан билигин оҕолору тохсус кылаастан 11-ке дылы М А1 А В1 В категорияларга үөрэтэн оскуола оҕото оскуоланы бүтэригэр 11 кылаас кэнниттэн ити ити категорияларга үөрэммитин туһунан свидетельстволары ситиспиппит. Билиҥҥи оҕо профессиональнай үөрэхтэн үрдээх наадалаах оҕо хаһан баҕарар үөрэххэ киирдин, үөрэххэ киирбэтин бу профессиялар хаһан баҕарар туһанан, онон биһиги оскуолаҕа маннык профессиялар өссө элбии туралларыгар баҕарабыт. Икки үйэ кирбиитигэр сэттэ уонус аҕыс уонус сылларга хаҥа үйэҕэ үктэнэн тоҕус уонус уонна икки тыһыынча сыллаахтарга үлэлээн ааспыт учуутал, ветеран учууталлар ахтыыбытын саҕалыыбыт. Мин сэттэ уонус аҕыс уонус сылларга Галина Афанасьевна Нестерова пионер баатайынан 15 сыл үлэлээбитим. Ол кэмҥэ биһиги дружинабыт Иннокентий Поисеевич Михайлов Харачаас аатын сүгэрэ, 305-тэн тахса пионерон октябреногу түмэммит, бүтүн Союзтааҕы мэлдьи бэлэммит пионерскай маршруттарынан айаннаабыппыт. Саамай улахан маршрутунан биһиги үөрэхпит биһиги бастыҥ баайбыт диэн этэ маныгы маршруппут. Ону таһынан Тимуровскай үлэҕэ кыттыһаммыт элбэх ветераннарга Тимуровскай үлэни оҥорор этибит. Зарница оонньууга кытталлара оҕолор. Ону таһынан кэрэ эйгэнэн айанныыллара. Өссө элбэх оҕо активнайдык кыттаннар бүтүн Союзтааҕы уонна аан дойдутааҕы Артек уонна Орленок лааҕырга сынньанар чиэстэммиттэрэ. Араас сылларга оскуоланы салайан үлэлэппит директордар олох сайдыытын кытта тэҥҥэ үктэнэн, үөрэх-иитии таһыма күннээҕи ирдэбилэ олох хаамыытыгар эппиэттэһэр тиһигин ситэрэн, ол туһугар туох баар санааларын, билиилэрин ууран улахан оскуола улахан коллективын түмэн, салайан үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Бастакы нүөмэрдээх оскуола чахчы да оройуон оннооҕор республика үрдүнэн бастакы буоларын ситиспиттэрэ. Мин бу Короленко аатынан орто оскуолаҕа 10 сыл первый кылаастан онус кылааһы бүтэриэхпэр дылы үөрэммитим. Уонна түөрт дьонтон тахха сыл бу оскуолаҕа учууталлаан кэллим. Ол ол бириэмэҕэ биһи оскуолабытыгар уонтан тахха, түөрт дьонтон тахха директор үлэлээтэ. Ол директордар холобур мин оскуола үөрэнэр кэммэр сэттэ директор, онтон үлэлиир кэммэр 13 директор үлэлээн кэллилэр. Бэйэм ити үлэлиир кэммэр санаатахпына, онно саамай уһуннук үлэлээбит директордарынан Бубякин Никифор Никифорович, Слепцов Василий Иннокентьевич, Петрова Лидия Васильевна, Яковлев Иван Павлович, Алексей Иннокентий Дмитриевич эллэр биэстэ-алталыы сорохтор уончалыы сыл үлэлээн кэлбиттэрэ. Урукку бириэмэҕэ ити биһи үлэлиир кэммитигэр оскуолаҕа пионерскай уонна комсомольскай тэрилтэ диэн оҕолорго наһаа үчүгэй тэрилтэ баар буолар этэ. Онно биһи оскуолабытыгар сүүстэн тахха комсомол комитета баар этэ, тэрилтэ этэ. Ол буоллаҕына комсомольскай комитет диэн үлэлээх буолаллар этэ. Ол комитекка холобура уонча, уонтан тахха оҕо член буолан онно комсомольскай тэрилтэ үлэтин барытын салайан ыыталлар этэ. Төлөн диэн агит бригада тэриллибитэ. Бу агит бригада үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Кини бу агит бригада буоллаҕына Уус Алданынан, Чурапчынан, Тааттанан, Хаҥалас улууһунан, куоратынан, даже куоракка телевидение киирэн кытта уһуллан таххыбыттаахпыт. Бу агит бригада дьэ оскуола ситиһиитин барытын көрдөрөр уонна ырааһынай үчүгэй агит плакаттары иһин боҕон оҥорон барытын онно туһаҕа таһаараллар этэ. Онон урукку бириэмэҕэ бу комсомольскай пионерскай тэрилтэ оҕолорго адьаххай улахан үлэни ыыталлар этэ. Так, мин 1992 сыллаахха Амма Басыы Ньуурдар оскуолата дириэктэринэн кэлбитим. Оскуола коллектива ыҥырыытынан Лидия Васильевна Петрова уурайан буолан ыҥырбыттара. Кэлэммит 2002 сыл, ити уон сыл үлэлээтим бу оскуола дириэктэринэн. Оскуола саҕанаттан коллектива оҕото да элбэх этэ. Биэн икки кылаас комплект тыһыынча сүүс, тыһыынча икки сүүскэ тиийэр курдук оҕо аҥардас учууталын 125 этэ, ону чуолкай өйдүүбүн олох. Ону даҕаны техническэй үлэһитин интернети үлэһиттэрэ диэн суоппардара туох да баһаам үтүөлэнчикэти. Үрдэ элбэх киһи, оҕо, онон үлэ-хамнас элбэх, бэйэбит туһунан интернеттээх, гаражтаах, кочегардардаах этибит, үлэ-хамнас да элбэх баар. Ити кэмнэргэ мин Ыҥырыылара диэн оскуола 125 сааһын туолаары сылдьар кэмнэрэ этэ бу. 92 сыллаахха, 93 сыллаахха 125 сааһын бэлиэтэһэн буолта. Онно оскуола иһинэн хамыыһыйа тэриллэн, үөрэх управлениетын оройуон дьаһалтатынан онно улахан оройуоннай юбилейнай хамыыһыйалар тэриллэн тураллар. Онно үрдээх үлэ-хамнас үчүгэйдик уонна тэрээһиннээхтик барбыта диэн этиэхпин баҕарабын. Оны те МПМК баазатын ыламмыт бие сыантыр оҥбуппут үлэ сыантыр диэн ааты ким этэ? Профессиональный үөрэхтээһин кытын почти начальный үөрэхтээһин буолла дии. Оны туаттаах батын хаяммыт ол баазаны ыламмыт оҥостоммут бар оҥостон үлэтэ бэйэтэ сыантыр буолбута. Оҕолор спокойно урок туоралар, кылааһы да таһынан үлэни хамнаһы тэрийэллэр этэ. Ону таһынан уһаайба диэн ылбыппыт. Ити иннэ урукку оройуоммут баһылыга Наумов Дмитрий Федосеевич сүрдэ улахан үтүөлээх этиэх буолар. Уһаайба да ылыытыгар, ол МПМК да баазатын ылыытыгар биһиэхэ оскуола сүрдээн ыалдьар этэ. Туох атталлаах сүрдэ ыарахан кэмнэр этэ. Учууталларым барахсаатта биэстии хамнас ылбаттар этэ. Дьэ накаас онно биир манна капитальнай ремонт ыытаммыт туох тыынырыкта. Үп-харчы суох бата. Туох аттаах оройо хачытын батын мобилизациялааммыт буола ремонт ыыттара хайаан хэгэрситтэхпит оскуоланы. Оскуола үөрэтэр иитэр чааһыгартан саамай биир улахан ситиһии биир манна өйдүөххэ наада инник туох аҕыйах буолуо диэн Амма улууга барар эбитэ дуо Существенный договор оҥорбуппут. Оскуола улуус баһылыга уонна образование ол хаана Жирков этэ Михаил Прокопьевич. Ол онон биһиэхэ маннык көрөллөр, туора биэрэллэр, учебный час эбии биэрэллэр. Балсаа үчүгэй курдук спецкурстарга час ылбыппыт. Үөх ылы быһа. Ити баһаам хаччылаах ба. Хибили оннук суох. Учебный планы таһына. Образование төбүөрэн сокуоннара сылта уларыйан иһэллэр. Оттон ол биир ыарахан ыһыллыы-тоҕуллуу кэмнэригэр сүрдэ үчүгэйдик олорбуппут. Ол ити кэмнэргэ. Ол улуус баһылыга өйдүүр, сыаналыыр буолан. Бу Амма оройуонун үөрэнээччини үс күн биирдэ бу оскуола үөрэнэр диэн. Кини ини подчеркивай диэтэ эптэ. Бу манна бар диэн. Бу дьон үөрэнэн тахсыахтара. Бу дьоҥҥо условия оҥоруохха диэн өйдөбүл сүрдээх үчүгэйдик киирбит этэ. Онно биһи лаппы чуйдук туһанаан албыппыт эптэ. Саамай улахан ситиһиибит примерно 2000 быһыллаахха была. Мин хайдар оннук би үһүн биирдэ түмсэн албыппыт. Ол Чечения оскуоланан таһаарыыга биһи бастаабыппыт. Амма оскуолата учуутал мин туризм бар, республиканский туризм Попов Григорий Дмитриевич биэрэр. Ону биһи завучтыы илдьэр. Завучтыы, завучтыы. То учуутал да быһыытынан тугунан да республиканскай күрэххэ туризмҥа бастаабыта. Аны саамай улахан үрдүк ситиибит ити республика военно-спортивнай оонньууларга киирэн бастыыллар, онтон путевкаланнар Россия бараллар. Бэлэмнээбит, үлэлээбит киһи Степан Ильич Бурнашов диэн буолар. Кини бэлэмнээн, хаас эрдэттэн бэлэмнээн, оҕолоро дьарыктааммыт, оскуола барыта манна кыттан, планшеттарын, сааларын хадахтарын барыта оҥороммут, бэлэмнээммит Москваҕа бараллар, оттон Краснодарга этэ дуо? Тиэнэ баста иһэллэр. Амма кэнниттэн дьэ Москвалар, Петербургда сахта барбааллар. Туох да дьэ улахан ситии ити бар. Ити сыл. Ота атын ситиилэр спортивный туоха культурный массовый өттүгэртэн ити системаҕын Майаанна Ефимовна мен директордыы олоххо кэлбитэ. Оны кини условия оҥоро ити көрө хос биэрэммит ансамбль күн бүгүҥҥэ да үчүгэйдик билии ханна таарылаахтар дьэр. Оннук дьэ кылгас этэнник. Кэпсээтэхэ баһааммыт дьиҥинэ. Сайын үчүгэй Амма уутугар, Дугуйа сөтөлү эн умсаргар, Долгунун тэҥэ билгэ уустарга, Өрө арбыга. Саҥа тахса күнү айхаллыырга, Кэрэ кэмин махтанан тоойорго, Кута тула ырыаны ыллыырга, Сайын кэрэтин көрүй. Амма, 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 мин дойдум. Амма, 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 мин дьолум. Оскуолаҕа кыраайы үөрэтии сүрүн миэстэни ылар. Онуоха энтузиаст учууталлар үтүмэн үлэлэрэ тугунан да кэмнэммэт. Саха түҥ былыргытын, олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын хас биирдии экспонатынан көрдөрөрө, кэпсии турар академик Леонид Васильевич Киренскай аатын сүгэр Оскуола кыраайы үөрэтэр музейа 1963 сыллаахха төрүттэммитэ. Музей бастакы тэрийээччилэринэн, үлэтин саҕалааччыларынан оччотооҕу директор Иван Павлович Яковлев, учууталлар Алексей Хрисанфович Давыдов, Михаил Александрович Расторгуев, Илья Саввич Петров, Евдокия Ивановна Бессонова, Мария Михайловна Никитина буолаллар. 1986 сыллаахтан музейы кыраайы үөрэтээччи Мария Михайловна Никитина, кэнники Вера Нестеровна Бессонова салайааччынан ананан музей аныгылыы технологиянан музей сайта немец тылынан уонна саҥалыы көрүҥүнэн виртуальный музей диэн ааттанан арылларын ситистэ. Араас сыллар кылаас салайааччылара кылаастарын кытта музей туруутугар сайдыытыгар, кыраайы үөрэтиигэ араас өрүттээх үлэ ыытылларыгар туох баар кыһамньыларын ууран үлэлээбиттэрэ. Марта оскуолатыгар үлэлиэхпиттэн ыла 35 сыл тухары оскуола Леонид Васильевич Киренскэй аатынан музейын салайааччыта буолан оҕолору кытта үлэлээн кэлбитим. Оҕолор барытын киһини ыыталлар. Музейбыт, учууталларбыт, нэһилиэнньэ уонна оҕолор көмөлөрүнэн сүрдээҕин байбыта, үрдээ үчүгэй буолбута уонна оҕолор көмөлөрүнэн бүтүннүү биһиги музейбыт иһин барытын кэлээччилэргэ көрдөрөр этибит. Ой, наһаа элбэх ыйдьыбыта. Омуктар тыыс да бары кэлбиттэрэ, тоҕо эрэ. Эмиэрикэттэн саҕалаан араас омуктарга тыыс да бары Япон, Корея барыта сылдьыбыта. Оннук дьыллар этилэр ээ. Оҕолор онно омуктуу, сахалыы нууччалыы уонна омук тылларбыт учууталларбыт көмөлөрүнэн ньиэмэстии Уонна английскайды ыдьыттарга бараларыгар кэпсииллэр этэ. Аны биһиги омуктуу саҥарар оҕолорбут кыттар ааххат биллибиттэрэ. Немецтии тылынан кэпсиир Иванова Веронина диэн кыыспыт үрдээх үчүгэй кэпсээнин иһин уопсайынан итинник барыта буолта кэпсээһиннэр. Ону таланнар учуутала Вера Нестеровна Бессонова этэ. Кини бэйэтин немецтии тылынан боҕо кэпсээбитин онно биһирээннэр оҕо оҕобут Германияҕа баран биир сыл онус кылааһы немецтии тылынан үөрэтэн билэн сайдан кэлбитэ. Уопсайынан музей байытыы уонна бэйэ төрөөбүт дойдутун былыргытыттан билиҥҥэ дылы экспонаттарынан, араас материалларынан уонна ыалдьыттар араас ол представителлэр сылдьан кэпсииллэринэн оскуоланы үрдээн байытар үчүгэй кыахтаах тэрилтэ буолар эбит музей диэн. Ону биһи сөбүлээтибит аҕай уонна оннук куруук баар буола туруоҕар баҕардыбыт. Үтүөлээх учуутал географ Маркел Тихонович Михайлов көҕүлээһининэн оскуола тиэргэнигэр аһаҕас халлаан анныгар Аммаҕа бурдугу ыһыы сири оҥоруу музейа 1987 сыллаахха төрүттэммитэ. Үлэлииргэ бэлэм миэлиҥсэ былыргылыы оҥоһуллан турбута. Бурдук үлэтигэр туттуллар техника арааһа оҥоһуллубута. 1995 сыллаахха оскуола остуоруйатын музейа тэриллибитэ. Бу сылларга элбэх матырыйаал хомуллубута, докумуон бэрээдэктэммитэ. Бу үлэни көҕүлээччинэн 2008 сылга диэри учуутал Елизавета Ильинична Харитонова буолбута. Кэккэ сылларга Светлана Алексеевна Дьячковская, Анна Егоровна Кычкина, Екатерина Мильяновна Артемьева үлэлээбиттэрэ, оскуола остуоруйата куруһуогу салайбыттара. Учуутал олоҕун тухары учуутал дииллэрини мин оскуолаттан уурайан үлэлээн бүтэн бараммын быйыл алты сылбын бу саха остуол оонньууларыгар волонтердуу сылдьабын. Оҕо уһуйааныттан саҕалаан Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар нэдиэлэҕэ иккилиитэ дьарык ыытабын. Манна биһи араас республиканскай күрэхтэһиилэргэ баран кыттабыт. Алын сүһүөх кылааска үөрэппит оҕом Демьянова Таня бу ааспыт сылга Манчаарыга ыытыллыбыт спортивнай күрэхтэһиигэ иккис миэстэни ылбытыттан олус үөрэбин. Биһи бу 17 сылтан улууспутугар саха остуол оонньууларыгар федерация тэрийбиппит. Уонна күһүн республиканскай чемпионат ыытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин бу тэрилтэлэр икки ардыларыгар улуус улуус арааһынай бу икки ардыларыгар күрэхтэһиилэр тэриллибит буолбуттара наһаа үчүгэй. Бу хабылык хаамыска киһини доруобуйатыгар эрэ туһалыыр буолбакка, өйүн, санаатын гар кытта олус туһалааҕа биллэр. Онон хас биирдии ыал саха ыалыгар маннык набор баар буоларыгар мин баҕарабын. Интернат үлэтэ Амма манныгы нүмердээх орто оскуолатын, улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолатын кытта ыкса сибээстээхтик, ситимнээхтик күн бүгүҥҥэ диэри үлэлээн кэллэ. Ленин уулуссатыгар турбут икки этээстээх интернат дьиэтин тутуута 1939 сыллаахха саҕаланан баран, 1942 сыл күһүнүгэр үлэҕэ киирбит. Сэбиэдиссэйинэн Вера Николаевна Тихонова ананан үлэлээбит. Бу кэмнэргэ сэриигэ барбыт буойуттар оҕолоро сэрии тулаайахтара олорбуттар. Үлэлиир кэммэр интернат дьиэтэ Партизанскай уулуссаҕа урут оскуола иккис куорпуһун дьиэтигэр баара. Сэбиэдиссэйинэн Владимир Егорович Куприянов үлэлии сылдьара уон үлэһиттээх этэ. Иитээччилэринэн Изабелла Васильевна Гагарина, Елена Петровна Васильева, Наталья Семеновна Филиппова, Альбина Дмитриевна Портнова, онтон кэлин Мария Семеновна Сибирякова буолан үлэлээбиппит. Хас биирдии иитээччигэ 18 сүүрбэ оҕо сыһыарыллан сылдьара. Мария Петровна Романова, Мария Тихоновна Дьячковская түүҥҥү ньээҥкэнэн, Наталья Дмитриевна Боярская, Татьяна Леонидовна Мычкина поварынан, Наталья Семеновна Константинова чиэх үлэһитинэн олус көхтөөхтүк, иллээхтик үлэлээн ааспыппыт. Кэлин Чернакка ити кэмнэргэ 60 оҕолоро сылдьыбыта. Бу үксүн оҕолорбут нэһилиэктэртэн, Чакыртан, Покровкаттан, Өнньүөстэн, Эмистэн, Абаҕаттан, ону таһынан республика атын улуустарыттан кытта олоро сылдьыбыттара. Ол курдук Алдантан, Өймөкөөнтөн, Бүлүүттэн тохсус онус кылааска үөрэнэн, спортивнай оскуолаҕа дьарыктанан оскуоланы бүтэрэллэрэ. Интернакка олорбут оҕолор үөрэнэн үлэһит буолан, республика араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Онтон биһиги иитээччилэр үөрэбит эрэ. Тустуунан дьарыктаммыт уолаттар Кирилл Павлов, Матвей Матвеев, Дима Иванов, Павел Капитонов, онтон да атыттар республикаҕа биллэр тренердэр. Кэнники сылларга интернатка наар үлэлээбитим, хороҕор сэбиэдиссэй, хороҕор баспытаатал диэбит курдук. Наһаа үчүгэй баспытааталлар, сэбиэдиссэйбит Никитин Николай Николаевич уола үрдээн толлоллор, бэйэтэ физкультура учуутала этэ, инньэ гынан оҕолорго үрдээҕин ытыктанар, убаастанар киһи этэ, оруйуон биир бастыҥ киһитэ. Онон да буолуо, уопсайынан интернат биһиэхэ коллективпыт, коллективпыт сүрдээх үчүгэйдик табыллан үлэлээбиппит. Онон интернаппыт иһэ син биир дьиэлэрин курдук миэбэлбитин барытын уларытан, хабыс саҥанан уларытан, туох ааттаах таҥаһы хабы бүтүннүүтүн уларытан, олох үчүгэйдик хосторунан күрэхтэһиннэрэн, син биир дьиэлэригэр курдук сылдьаллар этэ. Барытын бэйэлэрэ көрөллөр дьуһуурустубаннан. Ол барыта бэрээдэк үчүгэй этэ. Биһи оҕолорбут сүрдээх бэрээдэктээх этилэр. Оскуолаҕа да бэрээдэктээх этилэр. Ханна баҕарар сылдьалларыгар биһи наар үөрэтэр такайар-такайыыбыт диэн ханна барытыгар бэрээдэктээхтик сылдьыахтаахпыт. Киһи диэн киһи, киһи өрүүтүн киһитинэн киһи эһиги эмиэ ол курдук ханна даҕаны туохха мээнэ онно-манна сылдьыбаккаҕыт бэйэҕит наадаҕытынан эрэ сылдьаҕыт диэн уонна күрэхтэһиннэрэр этибит хосторунан онно күрэхтэһиигэ бастаабыттарга дьэ көбүөр турбадан муосталарга тугу эрэ быраҕан адьас бастаабыт бастаабыттар курдук буолаллар этэ аны туран ол сибэкилэрин сибэкилэрин бэйэлэрэ көрөллөр этэ дежурстволар дьэ уу кутан наһаа таптыыллар этэ уопсайынан уопсайынан мин этиибин оҕо оҕо түмсүүлээх буоллаҕына сүрдээх кыахтаах ханна баҕарар сылдьыбытын иһин бэрээдэктээх буолар диэн өйдөбүллээхпин ол иһин ити билигин даҕаны спортивнай оскуолаҕа интернат баар эбитэ буоллар оҕолорго алдьархай туһалаах көмөлөөх оскуолаҕа даҕаны оройуоҥҥа даҕаны диэн саныыбын онон уопсайынан итинник коллектив үчүгэй диэн саныыбын инникитин даҕаны интернаты бу улахан оскуолаҕа баара буоллар ити спортивнай туохха өйдөөх көмөлөөх буолуо этэ диэн өйдөбүллээхпин итиитик Оскуола ситиһиилээх буоларыгар көстүбэккэ сылдьан харыларын күүһүнэн үлэлиир дьоммут туһунан ахтан-санаан ааһарбыт тоҕоостоох. Минньигэс аһынан тото-хана аһатар остолобуой үлэһиттэрэ уотунан-уунан, сылааһы, ырааһы хааччыйан, күнүстэри-түүннэри түбүгүрэр техническэй үлэһиттэрэ суох маннык улахан тэрилтэ үлэлиир кыаҕа суох. Ол иһин манна утуйар ууларын умнан туран үлэлээбит дьон кэпсэлгэ-сэһэҥҥэ сылдьаллар. Ханна Моисеевна Софронеева, Екатерина Иннокентьевна Федорова, Татьяна Егоровна Винокурова, Мария Прокопьевна Давыдова, Тамара Ильинична Пестерева, Анастасия Константиновна Кузьмина, Николай Архипович Попов, Капитолина Михайловна Федорова, Марфа Алексеевна Федорова, Тасия Петровна Архипова, Таисия Дмитриевна Федорова, Мария Петровна Романова, Павел Михайлович Елисеев, Тамара Григорьевна Кривошеина, Аркадий Егорович Макаров, Клара Петровна Прокопьева, Петр Евсеевич Яковлев, Мария Давыдовна Макарова, Клара Петровна Стручкова ааттара оскуола историятыгар үйэтитилиннилэр. Александра Ивановна Романова, Степан Наумович Лугинов, Татьяна Ивановна Атласова, Любовь Прокопьевна Константинова, Наталья Петровна Мухаметова, Татьяна Гаврильевна Платонова, остолобуой сэбиэдиссэйэ Евгения Викторовна Сысолятина, Альбина Васильевна Ефремова, Петр Викторович Чириков, Харитина Афанасьевна Васильева, суоппар Владимир Владимирович Куприянов кыһамньылаах үлэлэринэн оскуола киэҥ туттар үлэһиттэрэ буолаллар. Биһиги оскуолабытыгар 2016 сыллаахтан ситиһиилээх киһини иитэн таһаарар сыаллаах бизнес-школа проект үлэлии турар. Манна сүрбэ үс педагог уонна 113 үөрэнээччи түөрт хайысханан үөрэнэллэр уонна дьарыктаналлар. Ол курдук эстетическэй хайысха, илиинэн тутан хабан оҥоруу хайысхата, күөх үүнээйини олордуу хайысхата уонна оҕолору дьон-сэргэ ортотугар холкутук, ситиһиилээхтик туттан-хаптан сылдьарга иитии хайысхата буолаллар. Араас улууска баар бизнес тэрилтэлэри кытта договор түһэрсибиппит. Ааспыт үөрэх сылыгар улуустааҕы үөрэх салаатын управлениетын гранын ылар чиэскэ тиксибиппит. Предпринимательство уруоктара, олимпиадалара, нэдиэлэлэрэ ыытыллаллар. Мин бу Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнэн бүтэрбит киһи буолан быһыытынан, бу бэйэм үөрэммит оскуолабар үөрэхпин бүтэрэн баран төннөн кэлэн мин 94 сыллаахха бэйэм ансамбль тэрийбитим. Ол ансамбльбын Сирсимэҕэ диэн ааттаабытым. Ансамблбар бэйэм айбыт норуот үҥкүүлэрин үөрэтэрбин сөбүлүүбүн. Биһиги ансамбльбыт республиканскай уонна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэргэ кыттаммыт лауреат уонна гран-при ааттарын ылаталаабыппыт. Бэйэм буоллаҕына бу оҕолорбун үөрэтэрбэр тус бэйэм авторскай программабынан үөрэтэбин. Ол онно буоллаҕына холобура туруорбут үҥкүүлэрим очуостаах суруктара, дириҥирэх, таҥха түөһэтэ, сонор уонна ити урдук сайын диэн үҥкүүлэри оҕолор ордук сөбүлээн толороллор. Бу программам буоллаҕына мин туох саха норуотун былыргы историятын үөрэтэн уонна фольклорун үөрэтэн, онтон интэриэһинэй тиэмэлэри ыламмын бу билиҥҥи оҕо өйүгэр-санаатыгар уонна ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэммин бэйэм оннук үҥкүүлэри туруорабын сөбүлүүбүн. Бу ансамблбытыгар былаана оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Кинилэр былаана орто сүһүөхтэн саҕалааннар оскуоланы бүтэриэхтэрэ дылы алта сыл дьарыктанан бүтэрэллэр. Уонна бүтэрэллэригэр республикатааҕы үөрэх министерствотын свидетельствотын туталлар. Биһиги ансамблбыт улахан сирдэргэ Москва куоракка, Хабаровскайга, Грецияҕа, Францияҕа, Польшаҕа, Германияҕа, бу кэлин Кытайга бэйэбит айар айымньыбытын онно көрдөрөн кэлбиппит, ситиһиилээхтик көрдөрөн. Сотору кэминэн ансамблбыт 25 сыллаах юбилейын бэлиэтиэхтээх. Онно бу билиҥҥиттэн саҕалааммыт эмиэ бэйэбит туспаанал программанан үлэбитин саҕалыахтаахпыт. Уонна бу тапталлаах үөрэммит оскуолабыт 105 сыллаах юбилейынан итиитик-сигиҥҥэ эҕэрдэлээн тураммыт, бэйэбит айымньыбытынан уонна ситиһиилээх үлэбитинэн өссө даҕаны үөрдэ-көтүтэ туруохпут диэн бигэ эрэллээхпит. Тапталлаах оскуолабыт юбилейынан! Сахатах күөх булатах күн таҥаралаах айылҕаттан айдарыылаах одухаттан оҥоһуулаах саҥа киэнэ килбэнэ туу санаалаах элбэйдэ буол. көмүскүүр, олоҕун уйгутун тупсарар, кэлэктиип иһигэр баар буолбут идэлээх сойууспут бөлөҕө дьол олох тускулун тутуһар, кыаммакка көмөнү оҥорор, кыайыылаах киһини кынаттыыр, кыралаан үлэттэн сынньатар, дьон дьолун олоҕун туһугар, тэрилтэ кыайыытын аатыгар үлэлиир идэлээх сойууспут кэмнэммэт көмөҕөр махталбыт. Биһиги оскуолабыт коллектива олус түмсүүлээх, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөр, эдэрдэргэ сүбэ-ама, кырдьаҕастарга күүс-көмө буолар кыһаллар тэрилтэнэн биллэр. Бу үлэни баһылаан-көҕүлээн ааспыт сылларга үлэлээн ааспыттара биир киэн туттар ветераннарбыт, биир идэлээхтэрбит. Маркел Тихонович Михайлов, Еремей Романович Артемьев, Марина Васильевна Слепцова, Светлана Алексеевна Дьячковская, Екатерина Николаевна Сидорова, Степан Семенович Бурнашов, Марина Георгиевна Никифорова, Сардана Петровна Ылахова, Саргылана Васильевна Петрова, Марианна Григорьевна Попова. Үбүлүөйдээх 2018 сылга профсоюз күүһүнэн «Учуутал эн үрдүк ааккар» диэн документальнай киинэ бэйэбит выпускникпыт Степан Бурнашов режиссердааһынынан таҥыллан үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ бэлэм буолла. Бу киинэ оскуолаларыгар олус бэриниилээх ветеран учуутал учууталларбыт көҕүлээһиннэринэн, этиилэринэн уонна үбүлээһиннэринэн оҥоһулунна. Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын коллективын аатыттан ветеран учууталларбытыгар муҥура суох барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үбүлүөйдээх күннэри көрсө талааннаах педагогпут Марианна Ефимова бэйэтин сценарийынан, режиссуратынан «Ахтан-санаан ааһыаҕын, дьоллоох оҕо сааспытын» диэн музыкальнай спектаклэ тахсар. Бу спектакльгэ тоҕо уонча киһи үөрэнээччилэр, учууталлар уонна Амматааҕы народнай театр артыыстара уһулуннулар. Ону таһынан 104 киһилээх коллектив уопсай хаартыскаҕа түһүүтэ тэрилиннэ. Бу тэрээһиннэр барыта профсоюз көҕүлээһининэн олоххо киирдилэр. Бу оскуола түмсүүлээх буолуутун кэрэһитэ буолар. 105 саастаах оскуолабыт үгүс көлүөнэ выпускниктары, үөрэнээччилэри иитэн таһаарбыта. Кинилэри үөрэппит биһиги учууталларбытыгар кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, туйгун үөрэнээччилэри уонна өрүү даҕаны үөрэнээччилэри үрдүккэ сырдыкка сирдии туралларыгар баҕарабыт. Музыка ырыа учууталынан Валерий Герасимович Иванов, мелодистар Афанасий Кузьмин, Любовь Афанасьевна Боярская, онтон да атыттар кэрэ эйгэҕэ үгүс оҕону уһуйбуттара. Мин Тарховская Марианна Валерьевна Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар бэһис сылбын музыка учууталынан уонна эбии үөрэхтээһин салайааччытынан үлэлии сылдьабын. Оскуолабыт иһигэр хор, ону таһынан Дуолан Уолан уолаттар ансаамбылларын, Тупсууна диэн ааттаах кыргыттар ансаамбылларын, учууталларга Дьиэрэй ансаамбылын тэрийэн, эр дьоннорго эр хоһун ансаамбылын тэрийэн үлэлии-хамныы сылдьабын. Холобура, билиҥҥи үйэҕэ аныгы ырыа учуутала уруогунан эрэ муҥурдаммакка, араас хайысханан оҕолору араас таһымнаах күрэхтэргэ кытыннаран сайыннарар. Ону таһынан биһиги Михаил Ефимович Николаев проегынан «Музыка для всех» проегынан салайтаран элбэх оҕону талааннарын сайыннарабыт. Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата Биһиги Амма улууһугар биир саамай кырдьаҕас оскуоланан биллэр. Кини бу 2018 сылга 105 сылын тулуохтаах. Күндү бэтэрээннэрбит, учууталлар, оҕолор баҕарыам этэ бу оскуолабыт өссө сайда чэчирии улууһун аатын ааттатан республикаҕа тиийэ биллэн Россия таһымын ылан аан дойдуга биллэ улаатаргытыгар үрдүк ситиһиилэри, талааннаах оҕолору дойдуларыгар бэриниилээх гына выпускниктаргытын иитэн таһаараргытыгар. Үөрэх дьыла түмүктэниитэ ситии-хотуу докумуонун тутар, оскуоланы бүтэрэр оҕоҕо хаһан да умнуллубат. Бу күн туох барыта тупсубукка, киһи барыта өрө көтөҕүллүбүккэ дылы буолар. Күн аайы көрөр доҕотторуҥ боччумуран, оттомуран улааппыт курдуктар. Үрдүккэ кынаттыыр, үтүөҕэ салайар, саҥа саҕахтары арыйар оскуолабыт барахсан киэргэниэҕинэн киэргэнэн, уон сыл бүөбэйдээбит оҕолорун ыытыан баҕарбатахтыы эмиэ долгуйар. Үөрэнээччи киһилии киһи олоххо ситиһиилээх буоларыгар тирэх буолар киһинэн маҥнайгы учууталлара буолаллар. Бу күн ааҕарга-суоттуурга үөрэппит күндү киһилэрин кытта көрсүһэр хатыламмат түгэн үүнэр. Кырачаан үөрэнээччи уонча сыллааҕыта адаархай буочарынан суруйбут ыра санааларын ааҕан үөрэр, соһуйар. Аны билигин олох киэҥ аартыгар тахсаары туран баҕа санааларын оҕо сааһын кытта тэҥнээн көрөр, санаата туолбутун туолбатаҕын сыаналыыр. Хас биирдии оҕо олоҕор кылааһын салайааччыта ураты миэстэни ылар. Киниттэн оҕо инники дьылҕата эмиэ олус тутулуктаах диирбит саарбаҕа суох. Дьиэ кэргэни кытта ыкса билсэн, оҕо туһугар сүүрэр-көтөр, айар-тутар саамай чугас истиҥ киһиҥ буолар. Кылаас салайааччыта хас биирдии оҕото бастатан туран киһилии киһи буоларыгар улахан болҕомтотун уурар. Идэлээх киһи буоларыгар билиитин-көрүүтүн кэҥэтэригэр көмөлөһөр, өйүн-толкуйун сайыннарарыгар кыаҕы биэрэр. Маны тэҥэ чөл куттаах доруобуйалаах буоларыгар элбэх үлэни ыытар. Бу күн төрөппүт оҕотуттан кырата суох долгуйар. Күннэтэ кини хараҕын далыгар сылдьыбыт кырачаана улаатан, ситэн-хотон, бэйэтин олоҕун оҥостон, туспа суолунан барарга бэлэмнэнэр. Билии дойдутун умсулҕаннаах айаныгар сылдьар оҕолорбутун, үтүөнү эрэ үксэтэр үтүөкээн учууталларбытын, оҕолорун туһугар тугу да кэрэйбэт төрөппүттэрбитин, ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын биир тыыҥҥа, биир ураты эйгэҕэ киллэрэр алтан чуораан тиһэх төгүлүнэн аһаҕас уруоктарыгар ыҥырар. Оскуола үөрэппит ыччата дьоһуннук Амманы ааттатар, уһуйбут чаҕылхай дьонноро кырдьаҕас кыһаны санатар. Өй-билии үлэтин тэрийэр, тэрилтэ бөдөҥүн дьаһайар, бар дьону саханы салайар, баһылык баһаама үөрэнэр. Кэрэлиин алтыһар артыыстар, ураннык суруйар ааптардар, ырыанан уйдарар доҕоттор бу мантан тахсаллар эбиттэр. Киэҥ куйаар кистэлин арыйар, айылҕа дьиктитин чинчийэр, тиэхиньик, тутааччы, буҕаалтар биһиэхэ иитиллэн ааспыттар. Эҕэрдэ, оскуола, дьол аана, 105 толору сылгынан, кырдьаҕас, өй-билии хараана, дьоһуннаах олоҕуҥ суолунан. Олоҕу кытары эн хамсаан, оскуолам биир тэҥник хардыылаа, аан дойду ааннарын арыйан, оскуолам кыайыыга кынаттаа. Орто.